Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttun Naitor Dila Abu Toiyibore, Kullungor Taherore, Silhalir Lalmiya Ali Abbor. Ar tarár cágirid ziín asé, iín añár torfóttu mesej zana zar, ki mesej hoilé, Midilin bá félai dogói. Midilin ar no baiyó. Midilin bái bái, añárar maa bóinaindor izzot dóngco goijjó. Ó yá no yá. Malaysiattú 1.5 lak tiañ faile, 2 lak tiañ faile, Saudi Arabottu 1 lak tiañ faile, kuwáil ekkán bóri dódde, keset ekkán bóri dódde, ar ezzonor ziyór nam dóri, ar ezzonor fuar nam dóri, ó yá no yá bóri dódde. Iín Allaye tuáñra hácoror din eddin no dóribo, eddin no dóribo, iín hísab eddin diya no foribó. Tuáñrar loi hotá hoiyaré gil niki? Suwari baganor dol óiye, kuwar farezar dol óiye, hotá hoiye, héen goijjé, eén goijjé, tiañ loiye, mobáil loiye, cúna loiye, hindila hindila gorí, amattú no dedde, eén goredde, iín tuáñrare hoçé gobá dhákkil niki? Tuáñra kiyólla zano iín? Fuaindor, maincór fuaindor, hoicca fuaindor hotá dóri, hoicca maiyafuaindor izzot dóngco no goijjó. Tuáñra 1.5 lak tiañlla bóli, ar ezzonor maa bóinaindor izzot dóngco no goijjó. Hindila ham félai dogói, iín bicí bura ham, iín bicí guná ham. Allaye fosón no goré. Ar ezzonor bóle, ekkán aibore bóle, tuñí gúri dile, tuáñr yián bóle Allaye gúri dibó. Tuñí ar ezzon aib ekkán sóolile, Allaye tuáñr gán sóolibó. Tuñí yá ekkán de maincór aib ókkol ó yá no yá, hánna genza lagai dódde, hánna ó yá no yá bonnami goródde, ganor cúr diyaré agagura zanai dódde, keset bóri dódde, zibon zamon tuáñr hoiyán mot foijjonto yián táki zaibogói. Yiánolla tuáñralla hoboror mazé guná foóñsibó. Mittú eddin asé, morar din bicí no. Bafor age fua zargói, fuar age baf zargói, dadar age baf zargói, nati zargói. Yián sinta gorá, aibar siriyal asé dé, zaibar honó siriyal nái. Ó báiyain, bála ói zogói, Alla Alla gorí, mosjid goliyaré, toba, toba goríyaré, toba goríyaré, maf sógoi, jonnot faibálla maf sógoi. Bicí guná gorí félaiyó. Midilin bá félai dogói, Midilin ar no baiyó. Midilin furai di félagói, Midilin asé dé hóbor failó dó. Tuáñra átor oñl haçi félim mui hín. Zi Midilin bá óde hín oñl haçi félim. Zi áte zi áte dóro, hé áte át haçi félim. Tuáñra arekkán hotá hoó zar, zeén niki aziya dóri, aijja 13 tarík, 1 mac 2017 dóri, muúmikká zodi honíkka keset boijjé, híndilla Malaysiattú tiañ di boijjé, íba har fua, har nati, hítar baf hoçé, maa hoçé, hín foijjonto dóri zaim. Mui Abdul Hákime homódde, báiyain e hotágan monot raikkó, hín dóri, hámaká duniyar mazé ek dusar dim, duniyar mazé febar dim, hámaká át haçi félim, holla haçi félim, hín no gorógoi, Midilin bá félai dogói, Midilin no baiyó, seér go, seér foro, kerat foro, hín goró, Alla nafosón goijjé dé, ar ezzon izzot dóngco goré dé hín no goijjó. E hotágan añár torfóttu mesej zanair, tuáñra aijja óite gom ói zaiba bóli sinta bábona gorír, bába sinta goró báiyain, tuáñra gom ói zaibálla, tuáñra mosjid madrasa goli toba goró. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Muhammad Abdul Hákim, Maiyamar Bossorar Mondu.